Mama. Saya. Mau pulang kemana, Ma? Ke pangkalan emang udah ditutup. Aduh sayang. Layang-layang putus talinya, lagi disayang Ayah Sudin ada gantinya. Kalau mandonisur layang-layang, aduh mandor sadi ereciin. Layang-layang mandor camat terbang melayang. Kalau ereci jatuh di kongsi mandor camat, jatuh di kongsi mandor Asmin di gambar wayang. Hadirin dan pemirsa, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami, Grup Seni Lenong Pusaka Asli Pekayon yang dipimpin langsung Loh. Iya, mohon maaf ada kesalahan teknis. Hadirin dan pemirsa, selamat malam. Selamat berjumpa bersama kami, Grup Seni Lenong Pusaka Asli Pekayon yang dipimpin langsung bersama Bapak Pauji, anak kandung dari Bapak Haji Jaya. Alamat Kampung Pekayon RT 04 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu judul cerita sesuai dengan permintaan dari keluarga besar Sebul Hajat sekeluarga dengan judul Perawan Mati di Malam Jumat Kliwon. Sekali lagi, Perawan Mati di Malam Jumat Kliwon. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok. Musik Bang Peri, teknik dan montase Bang Ade dan kawan-kawan. Cerita ini tentunya sungguh sangat menegangkan, penuh dengan kesedihan, seru, seram dan lucu dikemas jadi satu dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin para penonton yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama-sama Perawan Mati di Malam Jumat Kliwon. Selamat menyaksikan. Baju belum pernah dikancing. Siapa lagi unta inte, nenek-nenek lagi sakit kencing ngerempian. Bewok. Kata gua mah perawan. Baru ngulat nenek-nenek. Kencingnya trocor ya. Panjang. Bewok asli hutan Majalengka tumpah darah. Ingatan si Bewok. Belasan tahun kerjanya bunuh rampok Bewok perbuatannya. Ayo, satu pikiran dua ingatan. Belum panggil kawan. Gedor bumi lapar kepala. Masih bingung kena diguna. Kalau diguna orang yang mana? Ya jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Yang matanya jeli jauh rumahnya. Ah, sudah rasa cukup. Panggil kawan. Bijai. Olikum ali diguna. Olikum ali diguna. Sayang disayang, sirih di gunung jatuh di tanah. Ya nanti bingung kena diguna. Nanti bingung kena diguna. Kalau diguna orang yang mana? Ya balik dandang, balik kukusan. Balik dandang, balik kukusan. Saya pandang barang bagusan. Kapan rapat saya rapetin. Sayang disayang, sudah rapat di ruang-ruang. Ngapain gua lu budak? Bembek lu. Rasa si torek. Rem jada jar jar kutijar. Sial. Gua napas gua ampek. Aduh. Igarabak. Hei! Hei! Siapa lu, ha? Gua bilang-bilang ke orang-orang. Mangus, mangus. Siapa lu? Hah? Siapa? Hah? Siapa teman gua? Hah? Siapa? Siapa? Nyai. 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 Oh, ketemu lagi sama lu. Nyai. Remjada. Gua baru sembuh gua ini. Agi malah lagi hari apa lu nggak datang lu torek? Sehat gua. Gua menungguin, gua macet cemes, gua kobel-kobel kagak datang-datang. Sial. Sehat gua. Hah? Kurang sehat. Gua bilang sama gua, kobel-kobel sekarang banyak. Hah? Kemarin gua SNS. S. Jangan S S S S S. S di sini banyak. SMS. Iya gua S S S S S. Eh deh, S S lagi ayah. Si torek. SMS. Ya. Lu nanya. Kemarin gua ngobel-ngobel lu. Hah? Gua beli HP mahal. Nenek sia, ence sia, mbok sia gua beli. Hah? Ternyata lu gagal gua kobel-kobel. Ya obel-obel. Ya. Kamar mandi. Eh ah. Jai, Oi. Emang udah tahu. Ya. Tapi maksud dan tujuan gua belum tahu. Bentangin terhadap lu. Oh, gua datang ke rumah lo. Ah, Bukan mau makanan. Betul. Bukan mau rokok. Ah, Karena gua belum rokok, belum beli baju gua. Bagus. Ini main di rumah siapa? Di rumah. Ah, gua dulu, Di rumahnya Mandor Asmin Asmin ya. Ah, Mandor Asmin. Kita doain supaya dia berkah pestanya. Amin. Supaya dia bisnisnya meledak. Amin. Kita doain. Naik tinggi haji. Ah, bagus. Dan, Oi, lu kagak punya duit, ada punya duit. Kagak punya rokok. Ada punya rokok. Ah, Betul, Bang. Tolol. Sekarang banyak warung. Yang warung banyak. Duitnya mana? Ngambil aja dulu, besok lu bayar. Ya, lu dikasih OA-nya. EA. Nah, lu jangan pengen dihormati. Ya, Gua juga sama. Betul. Kalau Ispalu kedampar dengan ombak, sulit gua juga kantong kosong. Oh. Nah, apa salahnya? Kita jalan pelan-pelan, kita menuju ke rumah pimpinan. Lambat laun. Ayo kita jalan. Ayo. Buat Bapak RW Ciing, buat Bang Mamat. Halo. Halo, halo. Aduh sayang, Yai, masih jauh kita punya perjalanan. 50 kilo jarak jauh. Pagi pada putih dalidi. Lidinya patah. Aduh sayang di dalam dula. Ini malam minggu lo. Hati-hati lo. Ini malam Katolik. Masih jauh. Kalau Yang ketiga, sudi selamat kita punya perjalanan. Waspada kita jalan. Pagi mana aduh sayang. Erocing. Pagi mana mandor camat putih dalidi. Kalau sayang lidinya patah. Baik, saya jalan pelan-pelan. Waspada saya bawa senjata tajam. Lidinya Orang banyak faktor. Baik, saya patah. Aduh sayang di dalam dula. Ayo. Ayo. Hati-hati lo. Kalau pagi mana aduh jarodi. Pagi mana Bang Marta, ku tidak sedih. Kalau RT milik, sedih sekali RT Mamat. Beratap saya punya perjalanan. Sedih sekali Awas. Hati-hati saya punya RW perjalanan. Nilam ditinggal. Ditinggal pulang. Kalau piring pinggang, aduh sayang. Piring pinggang sama ratanya. Kalau ayah tanam selasi, nanam selasi, aduh sayang di alun-alun. Si Balok yang tersebut 30 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun, begal, rampok, bunuh si Balok yang punya perbuatan. Cuma si Balok malam ini merasa bingung. Punya kawan 4 dipimpin sama Bang Toha. Cuman sekarang dia udah insaf. Abai kini hari belum tengok saya punya pimpinan agerakin pendapat bagaimana baik. Tunggu anak buah bagaimana baik. Ramjada. Jalan lu kuat, gua pelan torek. Gua mana tahu. Mulutnya bau jengkol sial. Makan jengkol di rumah kayak ini. Orang mah banyak od. Od apa od? Od apa od? Od. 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 Sikat gigi cemerlang, cemerlang. Digosok gigi lu. Ting ting ting. Sekarang mau banyak di warung. Ngempos lagi ngomongnya si Torek. Orang mau ngomong pelan, hoi hoi hoi. Ini lah, dan begitu Torek. Iya. Di mana rumahnya? Hah? Di mana rumahnya? Gua juga belum tahu rumahnya. Si Torek. Yang mana rumahnya? Yang mana? Gua juga tanya, barangkali lu tahu. Lu kan jalan duluan, gua belakangan si Torek. Ya gua mana tahu. Lu ngajakin berantem apa? Nanya. Gua tanya bukan orang waras, orang ragu. Tuh, mandor tuh. Tuh, Bang Mandor. Ini terima kasih, Bang. Terima kasih Mandor, supaya Mandor sehat. Supaya bisa sebenarnya duit. Tolol kertas. Torek. Nah. Rokok merek Obool. Mereknya Bobool. Hah? On. Ada rokoknya berebut sial. Enggak, bukan. Gua nggak mau dibohongin ceng lo. Nah, Bang Mandor udah ngasih. Nih setap-setapnya banyak nih. Mandor. No, mandor gitu. Mandor, nggak tahu namanya. Mandor lah ya udah. Hah? Gua juga nggak tahu, Torek. Mama Asmin doang gua tahu. Mama Asmin. Iya. Tadi mandor tuh, dia tuan rumahnya tuh. Itu tadi tuan rumahnya. Mandor Asmin. Ya. Amin, penjara. Ngomong bejijat. Mana rumahnya nih? Mana? Aduh. Gimana gelap lagi rumahnya. Jai, ini rumahnya hutan. Masa dia di hutan? Ah. Monyet siapa lu? Jangan nunjuk ke gua, Torek. Ke sono. Ah. Kempes. Boleh aja kempes. Ah, ini rumahnya. Nah, dia di dalam hutan. Ah, soal dia makan kagak ketemu, rokok kagak ketemu, binatang banyak. Binatangnya musang, serigala, ada monyet. Ada monyet gua lagi aja. Iya. Uwa-uwanya lo. Nih. Nih. Monyet, beluak, kuntilanak, kokok beluk, ono monyet, omo nyenyet monyet, toh, okok, beluk. Apa apa bang? Lo jangan bersembunyi sama gua. Hah? Jangan bilang ketawa sama gua. Hah? Apa lu ketawa sama gua? Lu. Oh kan lu kemarin sepanggung gua nungguin lu, gua PNS, SMS lu. Bodoh amat, dibayar masih Poji ini pakai duit. Coba bodoh amat, malu menjauh. Hah? Hah? Gua tuh kenapa? Gua mana tahu kaki lu jangan ngedeketin kaki gua. Bang Jago, itu ngomong-ngomong motor udah diservis. Motor. Bukan, Ayo. ntar giliran pulang ayo nyerakain orang jorong. Ayo, ayo dah. Gua ada pelantarannya dah. Pelantarannya gua. Motor gua. Ketawa lagi si Toret. Makanya udah motornya bagus. Enek, gede. Eh lu jangan ngomong ke memek. Banyak ibu-ibu tolol. Hah? Hah? Motor lebar ke motor apa? Hei, jangan MMX. MX, MX. Nmax. Nah, hei, nih rumah pimpinan. Apa salah jangan selalu bikin lu kedor. Weh, torek, budak. Pan gua dulu, pertama lu. Weh, dia mah agak ini nih. Ringan lo. Sono. Jangan di situ. Ke sono. Kabat sama tuang gambang, torek. Di situ. Tolol. Bapak, Ibu. Ibu belum nonton ya? Inilah binatang menyuat. Tenang, mundur 12 pal jauhnya. Gua mau kedor. Alah, taksi golok golok panjang, bun bun buntung. Coba itu golok samain sama jari sama kagak jorok. Golok samain sama jari. Bun, Bun. Halo, Bun. Apaan lu? Ah. Ini gua mah kemari. Apanya? Enggak buat temen gua mah. Ke Tanah Abang. Kemari lo. Ah. Enak itu mah. Nih lu nyampe nih. Si Bewok mana? Syukur. Kelindes beca. Ilok si Bewok kelindes beca. Mati. Udah nyelawat lu. Waduh. Waduh. Jai! Mana si Bewok? Kemari lo. Siapa kate? Kita sendiri. Hei, Bewok. Kemari lo. Sial sambar sambur. Nggak tahu gua lagi bingung lu bercanda. Bingung kenapa, Bang? Gua bingung mikirin Bang Toha. Ya babangusan lu. Lah dia makan tinggal kita. Nah, dedek. Gila gua suruh makan dedak. Diam lu. Nih maksud gua begini. Iya bang. Lo tahu sendiri. Boleh dikatakan kita bukan bertiga, kita berempat waktu itu sama Bang Toha. Bang Toha adalah selaku pimpinan kita. Cuman Bang Toha sekarang udah turun ke masyarakat, dia udah insaf. Tinggal kita. Bodohnya kita dari Bang Toha. Pinternya kita dari Bang Toha. Cuman sekarang ibarat ayam kita udah ketinggalan dia. Udah lu jangan ngomong, gak ngerti gua lah. Ayam, anak ayam. Nah, satu-satunya jalan. Biar bagaimanapun Bang Toha adalah pimpinan kita. Sebelum kita sampai ke rumah Bang Toha, apa salahnya ini hari kita berangkat cari duit? Oh, cari duit bang? Ya. Iya bang. Ya. Itu pekerjaan kita. Berangkat ini hari lu, gua kawal lu dari belakang bagaimana baik. Iya bang. Ayo. Iya. Baik ini hari. Sebelum saya sampai berangkat ke rumah Bang Toha, apa salahnya saya cari uang di jalan? Baik ini hari kawal saya punya anak buah bagaimana baik. Halo. Saya tarik putus talinya. Saya tarik putus talinya. Masih jauh ke rumah Bang Toha. Saya jalan cari pelan-pelan. Yang baik hati budinya. Ayo jalan. Iya, memang saya padi lulut si padi mayang. Padi cerai tangkai ladanya. Masih jatuh Bang Toha. Rapat tidak punya jalan. Pelan-pelan. Ayo. Sedang diturut ayah Sudin, sedang disayang perecing, sedang diturut, sedang disayang mandor camat. Bercerai muda, apa rasaannya? Keramat masih jauh bang, di kali Masih jauh. Bang Toha memang kalau kita tuju masih jauh. Lambat laun ini hari kita berangkat. Iya bang. Ayo. Sayur bayam, mama tumisin. Jimat apa memang yang abang pakai termos bos ini? Oh rumah itu. Tuh. Ayo. Siang dan malam saya tangisin. Laju laju perahu laju. Oh, masih jauh. Laju sampai ke Surabaya lu. Jimat apa ya abang pakai? Kacamata apa yang ayah pakai? Siang dan malam saya tangisin. Iya, hotel sebutannya asli Serang Banten Kemati. Ingatan si Kocer belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah juragan Suwenda. Baik Kinari, belum punya rumah tangga tengok kerjaan gerak pendapat bagaimana mesti. Terbang melayang, sayang disayang, jatuh dikongsi di gambar wayang. Layang, layang terbang melayang, sayang disayang, jatuh dikongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang Jarodi? Bercerai muda apa rasanya? Jali-jali Bang Marta, ini lagunya. Jali-jali ini lagunya Erwin Nilam. Lagu jali-jali banyak maunya. Baik, sudah cukup, tidak kurang apa. Baik, tengok dia punya maju. Aduh. Waras yang waras. Lah iya. Yang namanya hidup, walaupun kagak punya duit, kalau badan waras, sehat, jak-jak, udah pikiran indah. Betul. Dia nengoknya ke mata gua, ternyata. Diajak ngomong. Ya saya yang disebut Arifin Suhendra. Orang di Maricang udah pada kenal sama kita. Dari dulu semenjak ini belum banyak bangunan, di Arifin Suhendra udah duduk di ini wilayah. Udah main di sini. Jadi sudager, bisnis. Kalau sekarang mah apa tuh namanya? Ya bisnis jual beli tanah. Wailah, waktu zaman gua mau asal mau patok-patok jadi. Kalau sekarang mau ribet bisnis. Suratnya kudu lengkap. SPPT, sertifikat, AJB. Wailah, dulu mah gua main patok 5 ringgit, 10 ringgit udah jadi. Gak iya. Maklum zaman Cang udah berubah. Ya namanya kita udah zaman modern sekarang. Ya. Cuman gua Cang, ini gunung gede, lebih gede hati gua senangnya. Wah, gua kagak sah gua punya bini. Lo kata orang kata kayak buntelan kasuri Inoa. Wih. Makanya gua betah di rumah Cang. Duit gua punya. Harta benda gua banyak. Apa yang kepengen gua beli. Nah, namanya gua orang punya. Ya. Ini ngomong-ngomong bini gue udah bangun apa belum? Bu? Wah ilah suaranya dalam apa? Tuh, coba orang di mari. Bang Ripin. Ah? Ini bini Bang Ripin. Wah ilah tang, kita mah makanya, waduh, kagak bakalan kita lepasin. Apalagi bentar musim hujan. Papa. November, Desember, wah lu udah kagak usah pakai kasur. Papa. Ih, kecoprak aja. Lah gua mah bukan ngecoprak, gua bilang sama orang di mari, kalau bini gua cakep. Oh begitu? Iya. Atau bagian bini cakep juga, Papa mah yang ada di luar doang sih ngomong nggak cakep, di dalam sama aja. Wah ilah lu kagak percaya sama gua. Atau bukan begitu, bini lagi pakai celana kegeroan baik. Wah, orang mah pakai celana mah entar di dalam, keluar aja dulu kalau dipanggil sama laki. Atau bisa-bisa apa kata orang, malu. Nih ngomong-ngomong begini. Iya Pak. Ini anak-anak pada kemana? Anak-anak pada ngelayap, pulang sekolah, bukan yang pada pulang. Oke. Pak, orang mah pakai pembantu kayak apa, kayak capek saya nyuci tiap hari. Ini pembantu udah berpuluh-puluh kali cari pembantu kagak ada yang betah. Atau bagaimana mau betah, jelas orang bapaknya pelit. Wah, iya. Namanya bini orang kaya, kadanan mah bini dipakein yang kuning-kuning. Yang penting mah lu tiap hari makan ada. Pak, kesitunya mah bener, makan ada tiap hari sama rebon, sama ikan asin. Wah. Namanya mah orang kaya. Lu mah kagak ngerasa kalau dulu gua cari duitnya Aduh, susahnya udah kalau minta ampun. begitu mah ceraiin aja saya. Oh, lu mau dicerai? Saya mau kawin sama orang mari aja. Wah ilah, Cang minta dicerai. Giliran kita bawa yang baru mah goncengan, kita diterolong sama kekoprak. Pak. Segala cerai. Kalau ngomong bibir sampai panjang begitu. Bukan begitu lu ngomong mau cerai, atuh gua mah asa gua nawarin sama orang di mari pada nandak sama gua. Apanya? Hah? Pada nandak sama gua. Oh gitu. Atuh iya. Atau bukan begitu, Bapak harusnya punya otak, pikirin bini badan udah kurus kering begini. Lu tebolak, bego. Badan udah segede kebo, udah kayak kasur Inoa, kalau orang sini kasur Inoa. Inoa mah mahal, Hah? ya. Berarti saya mahal. Udah no, panggil anak-anak coba. Adanya di mana? Kagak bersyukur punya bini. Marah-marah Makan mulu, enak kagak apa cepet enak? tua. Udah. Wah, iya. Tuh anak mah taunya main HP, main HP. Nih, gua bilangin lu jangan suka main HP. Lu lihat di TV. Pernah lihat di TV enggak? Yang pakai HP tuh matanya pada jileng tahu? Deh, Wah, tuh kan namanya Direm orang dadah kaya. amat. Lu yang ngajarin anak gua selot. Pak, saya ngerti juga kagak keselot-selot. Saya mah taunya masak oncom pakai toge. Bukan pantesan di laci asal gua hitung gitu. Gua kagak ada 100, 200. Lu ngajar dari Begini mana gua. lu? Kata bapak mah ke ibu aja. Kata bapak jangan ngomong-ngomong, bapak juga sama mentelak. Emang? Oh, berarti bapak. Lu tahu di mana lu? Lu sini jadah amatnya anak. Nih, lu dengerin. Permainan begitu kagak ada untungnya, lu bego mau Oh, dibodohin sama mesin. Bapak sini Kagak gua mah, HP gua mah penuhnya sama ceramah. Masa? Wah. Janda. Bangsa Tuh. rungsep, Cang. Bang. Tuh apa kata anak tuh? Lu besok minta jajan sama gua kerak lu. Pantesan juga saya kalau megang HP kodenya kagak tahu. Oh, rupanya banyak nomor janda di situ. Udah jangan ngeributin janda. Lah kapan lu tadi minta cerai sama gua? Giliran anak lu ngomong ada nomor telepon janda. Giliran saya minta cerai mah kagak dicerai-cerai. Nih, sekarang begini. Iya. Seluruh program pemerintah sekarang udah jalan. Nah, makanya nanti yang namanya judol, yang namanya apa itu tadi? MBK. MBK, iya. Yang namanya apa tuh tadi? Apa? Selot. Oh, bukan selot. Tapi apa? Yang sering berjanji. Iya, itu MBK ya, ya. Nah, makanya itu nanti. Saya emang nggak ngerti, ya. Program pemerintah jalan lewat Koperasi Merah Putih itu bakal hilang. Hilang. Iya. Ya, Pak, alhamdulillah kalau dihilangin mah ya. Makanya nanti kalau Koperasi Merah Putih udah jalan, Nah. ini warga semua bisa pinjam duit tanpa agunan. Iya, tuh itu mah begitu mah saya mau. Lah iya, kalau minjem saya mah jangankan begitu, saya mah minjem duit jaminannya laki juga nggak jadi masalah. Masya Allah, gua suruh jadi jaminan. Lah emang lu samanya lu? Udah, ini ngomong-ngomong Bang Centeng kemana nih? Tuh, saya baru Dadah, mau ngomong. Bukan. Remjadah. Orang mah datang pelan-pelan kek. Lam. Nun. Udah kayak orang ngaji. Ih. Remjadah. Gua anakan remjadah amat lu. Udah sih. Ngomong magan. Seminggu. Waleh ini mah banyak kondangan. 2 minggu baru muncul. Wah, waduh. Bini gua. Aduh hormat sih, hormat. Lu Pak, bego lu lagi. Udah ketahuan centeng lu main peluk aja. Pak, atuh jangan emosi. Bukan emosi, gua kalau minta sama lu udah gua kaki gua begini lu kagak pernah ngelayanin. Atuh kan saya mah hormat, namanya itu Pak Centeng hormatin. Nah, kalau minta sama Ibu Jurigan jangan begini doang. Bukan, gua sama pulang jauh-jauh capek belum pernah dipukul lah Centeng datang dia ngepeluk. Emang saya salah? Atau salah? Oh iya. Layanin laki dengan senang hati ibadah namanya. Iya mangap papa, mangap. Mangap papa. Emang samanya. Tuh kan, lu bentar-bentar lu ngomong gana tuh. Wah loh. Tuh kan anaknya aja jujur. Asal tahu nih. Tuh iya kenapa Pak Centeng? Kemarin kan keliling kampung sama saya. Iya, itu laki saya. Lewat kontrakan. Lewat kayaknya udah kompakan. Lewat kontrakan. Ada orang bunting dikasih. Orang bunting dikasih. Aduh, Pak, saya emang kagak ngerti, Pak. Cerain juga sekarang saya, Pak. Bapak kurang bagaimana? Kata Bapak nih dengerin. Dulu. Kata Bapak minta di atas saya layanin, minta di belakang saya layanin. Oh, Bapak nyari-nyari janda. Lewat ada janda di kontrakan. Nih. Janda mana dibuntingin? Pak, iya. Saya kan udah ngasih anak buat Bapak. Kenapa Bapak kebuntingin janda? Hah? Janda yang mana dibuntingin sama Bapak? Ceraiin saya. Kalau emang Bapak udah gak puas sama saya? Ini kan katanya saya kayak kasurino. Gua kapan jawabnya? Remjada. Kasih saya 200 buat modal seleter, gue belain. Alah, lu dikasih ku kasihnya bilang melu sama orang tua. Sekarang mah sini 200 terus saya belain ya. Udah lu tungguin di belakang dapur. Nih, ya, orang mah gimana? Lu perhatiin Centeng lu bego lagi. Ya kan Centeng bilang apa? Dia katanya tuh kemarin lewat kontrakan. Lewat kontrakan ada janda bunting dikasih katanya begitu. Ya kalau gua kasih orang mau lewat depan kontrakan, ya lu kagak gua kasih, lu bego lu. Oh jadi siapa yang bego? Bukan gua yang ngebuntingin, ini gua apa kasih. Centeng nih. Suka mengadu-ngadu domba aja. Dia boleh nuduh juragan begitu. Bagus gak saya kemarin ke pasar ngajak saya. Nah. Apa ada tuh? Tukang pete. Apalagi nih? Gua nih adu-aduin. Main mata sama tukang pete. Remjakun amat lu. Ke gua mah lu bengisnya gak minta ampun. Hah? Lu iya. Bener main mata sama tukang pete? Ye. Atuh bapak mah percaya aja mencenteng PA deh mah. Atuh yang namanya orang ke pasar mah ke tukang pete. Atuh dilihat matanya ada yang gede ada kecil. Begitu. Apa saya main mata-mata sama tukang lu pete? Lu kurang puas dari gua. Duit gua kasih. Apa gua kasih? Pak, ini mah kerjaan si Centeng tolol ini mah. Waduh. Tuh kan anak jadi begitu kan. Pegel gua mah. Udah sebodoh lu urus Centeng tuh anak gua. Ini anak kenapa ijajul menjelut ini buat lupa. Tolong ngedangkak begitu. Lu kagak paham ini asal begini udah otak abu nawas. Pasti bakal minta duit ke gua. Remjah. Nih apa-apa ke bapaknya nih. 200. Coba. Bebuntingan 200, ntar bunting beneran mah sejuta remjada. Udah jangan recet aja. Aduh ini Pak Centeng mulanya diadu-adu domba mulu. Sekarang begini Bu, coba saya lewat kontrakan. Iya. Ada orang bunting ya dikasih orang bunting sama lakinya. Iya, terus kenapa saya diaduin katanya main mata sama tukang pete? Sekarang kan ibu ke pasar sama Atuh iya emang bener ke pasar. Pete. Iya. Nah, kata tukang pete, ini berapa sih ibu nanya? Iya bener. 5.000. Iya. Sebatang. Iya bener. Yang ini 4.000, kan ini murah nih, matanya banyak. Tuh bapak tuh dengerin. Makanya enggak jangan bego dilelaga lu mulu. Makanya kalau ngomong yang bener sama bini gua. Udah katuan dari pertama ngomong mau cerai gua, giliran gua lu ngomong begitu marah sama gua. Dia minta cerai. Ah, iya. Ceraiin biar saya yang kawinin. Gua remjada. Udah, ini mah begini nggak usah ribut-ribut. Pak. Ya, ini kan tadi. Kalau kita ribut udah kagak ada artinya. Nih kan Pak Centeng baru selampe nih. Selampe. Pak Centeng aus. Udah bukan aus-aus. Nih, Iya. kebetulan tadi ada Jaro. Jaro. Jaro mana tuh? Jaro Odi. Jaro Odi. Minta apa tadi? Asrat Muni kopinya. Asrat Muni. Iya, coba di bawah. Ada orangnya? Kayaknya masih ada. Ada, Bang. Dulu saya lihat dulu ya. Kopi saya mah jangan lupa. Apa? Cap kodok nongkrong. Pak Centeng, ya. Saya seduh ya. Jangan melepuh saya. Pak Centeng giginya kemana? Gigi saya gadein kemarin lebaran haji. Nih ada Bapak Mandor Saadi, Bapak Bandor Asmin tuan rumah tuh ya. Kali-kali ntar saya pulang dikasih bensin nih sekarang nih ya. Iya buat bakar Pak Centeng. Mandor Jarodi. Udah lagunya apalah. Fatma. Bapak Mandor Asmin, Mandor Sadi, Bang Sudin, Bang Mata. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita Mandor Nisur, taman dan bahagia. Ayahku telah tiba, datang dari India, membawa boneka. Baba Mandor Asmin mana? Oh sayang. Jarodi, Abang Sudin, RT Maman, Baba Mandor Asmin, Mandor Saadi. Ya buat keluarga besar saya belajar Bapak Mandor Amin. Boneka cantik dari India Mandor Saadi, boleh dilirik Mandor Nisur, tak boleh dibawa. Kini ku dapat Jaro Odi sayang, boneka indah pandai main mata. Aku ayun ku buat, aku dendangkan Jaro Odi. Tidurlah hai si buyung, Baba Mandor Asmin sayang, oh sayang. Ya, Bapak Mandor Asmin, keluarga besar saya belajar. RT Mamat, Abang Marta. Asik. Bapak Mandor Asmin, ayo Pak. Bapak Mandor Asmin. Boneka cantik. Bapak Mandor dari Asmin. Muara Garapan. Asik. Membuat hatiku oh bahagia. Bapak Mandor Asmin. Asik. Oh nongkrong. Nongkrong gimana? Dikantongin deh mah. Bapak Mandor Asik. Asmin, berkah selalu Bapak. Bapak Mandor Asmin. Oh iya. Ya berkah selalu Bapak Mandor Asmin. Indah. Saya pandai main mata. Tidur belahai si buyung. Jarodi, iya. Mana orangnya? Mandor Saadi. Pak Mandor Saadi. Mas Sudin, Mandor Nisur, Bapak Mandor Asmi. Tarik Pak Mandor. Bapak Mandor, hey. Boneka cantik asik dari Muara Garapan, membuat hatiku jadi penasaran. Kini ku dapat boneka Pak Mandor Asmin, boleh hadiah Bang Marta. Ya, spesial juga buat para mandor. Bonekanya indah, pandai main mata. Tidurlah Jaro Odi, ya, Pak Jaro Odi. Bang Marta sayang, oh sayang. Bapak Mandar Rasmin, Mandar Saadi, Bapak Mandar. Mandar Rasmin. Ya buat keluarga besar Bapak Mandar Rasmin, berkah selalu Bapak. Boneka cantik dari India. Jos. Boleh dilirik ayam mandor, nggak boleh dibawa. Kini ku kenal ayam mandor Asmi, boneka indah, baba tata sayang. Aku ayun ku buat, aku dendangkan sayang. Ajar Ya, masih buat Pak Mandor. Sayang. Bang Sudin mana orangnya? Bang Sudin. Ayo masih ajar Odi. Ya buat Mbak Ajar Odi. Mama. Bapak Ajar Odi. He. Bapak Mandar Rasmin. Boneka cantik Bang Kubir dari India. Boleh dilirik Bang Kubir, boleh Ya, masih dibawa. Tiga wilayah. Ini ku dapat bonus Bapak Mandor Asmin. Banyak terima kasih, semoga sehat selalu. Aku ayun ku buai, aku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, Bapak Mandor Asmin sayang. Terima kasih. Ya berkah selalu Bapak Mandor Asmin. Pak. Mau dibagi dia, mau dibagi. Pak. Pak Jenteng, kopinya udah. Udah. Berangkat ke pasar kita cari perabotan rumah tangga sama sayur-sayuran. Ini gue mau ngomong. Hah? Lu tahu dulu gua bersahabat kental sama yang namanya Bang Toha. Karena dia udah pisah, gua udah pisah. Nah waktu itu gua berjanji sama Bang Toha. Apabila kita nanti dikasih keturunan, kalau anak kita laki-laki, dia anak perempuan, kita nanti bakal berjodoh. Oh, mau dibesanin. Mau dibesanin. Nah, makanya ini begini. Gua nanti mau cari tahu, cari kabar. Di mana itu si Toha berada. Begitu. Apakah itu dia udah punya anak atau belum? Ya. Nah, sekarang begini, ya. Lu semuanya udah denger, jadi jangan sampai di kemudian hari anak gua dijodohin sama anaknya Bang Toha, lu jangan punya pikiran apa-apa. Jangan ada penyesalan. Betul. Karena pinternya gua bisnis dari Bang Toha. Ha? Harta kekayaan gua banyak, memang gua dapat ujangan dan ilmu dari dia. Ya, ya udah. Sekarang begini, lu rumah kunci, kita jalan-jalan ke pasar. Oh iya, ayo saya kunci pintu. Pintu kunci. Ya. Ya udah, kita berangkat. Bodek. Besok maaf piring. Baik, ini hari saya berangkat, saya iringi saya punya majikan. Buat Bang Marta, Jerodi. C, C, C. Iya, buat Bapak Mandor Rasmin. Aduh sayang, terbang melayang. Oh, Bang, Pijay. Layang-layang terbang melayang. Sebelum kita sampai jatuh di kursi. Kita harus cari duit dulu. Ayo. Mana orang kaya ambil uang, pastinya kita bodoh mati. Ayo Pijay, pulang. Ayo. Aduh, layang-layang. Galau saya siang dan malam. Baik, iringi saya menggunakan Siang dan malam. Aduh sayang terbayang-bayang. Ayo, awas. Apa, apa? Oh lihat ada orang kaya. Bertuyur-tuyur. Aduh. Pasti dia banyak duit. Apa kali kita diri saya pegang. Ayo. Siapa bilang Maba Mandor Asmi? Siapalah bilang jiwa manis tidak disayang Maba Mandor Asmi? Kalau saya siang dan malam, Awas Jai. siang dan malam, Yang punya badan bagus. Ayo. Aduh ikutin. sayang terbayang-bayang. Gua lihat orang jalan pacaran. Gua ikut sampai kali. Aduh, sakit amat saya, sakitlah amat. Jiwa manis saya pernah duri. Kalau saya durinya patah Bapak Mandor Asmi. Durinya patah, aduh sayang di dalam bulan. Aduh, Ayo. sakit amat Abang Koser, sakitlah amat. Aduh sayang punyalah diri. Kalau saya punyalah pacar, punyalah pacar. Aduh saya Mandor Saadi diambil orang. Aduh, bagaimana saya? Banyak duit gua, hati-hati gua. Kesempatan kesempitan. Ayo. Bagaimana ku tidak lidi? Kalau saya sedih sekali. Sedih sekali. Aduh saya di dalam dula. Mah, aduh Pak, iya Pak, bener. Ini anak kudu diikat nih anak nih. Kontol gua, kontol. Woi, atuh gua jatuh bebeneran. Atuh udah tahu ada kambing, lu mah diterajang aja. Ih, ampun dah gua mah. Jalannya pada kencang-kencang sih. Atuh centeng, gimana Centeng. kita kagak centeng? Pak Centeng. Gimana Ada. kita kagak kencang? Ada orang tiga penjahit hitam-hitam. Bukan penjahit. Habis Tukang sol sepatu. itu yang kayak Pak Jenteng pakaiannya begini. Ini mukanya serem-serem. Temen dia kayaknya nih. Itu bukan teman saya, itu kecebong. Bukan. Gua mah curiga, jangan-jangan dia sekongkol. Iya. Pokoknya pengen tahu kalau lu sekongkol sama teman-teman lu, gua pak. Juragan, saya kerja sama juragan bukan sehari dua hari, udah berapa tahun saya kerja sama juragan. Bukan itu berongosnya udah kayak lu. Apa pernah barang-barang juragan nih pada hilang, barang-barangnya? Ya barang gua mah utuh tolong. Makanya, Lu kena kemanain lu? cengsok nih anak. Bacok. Lu bego lu. Mana ada Sekarang begini, barang hilang satu. pakai barang hilang satu. Ini Tuh, gini aja. jatuh di mata kaki tuh, nonton. Udah, emang anak gua mah stres. Iya, segala barang hilang satu. Kebanyakan minum naspro anak nih. Itu dia. Atau bukan kepengen sih kepengen. Oh Lah. itu yang juragan bakar menyan sebakul-sebakul. Pengen punya anak. Di mana-mana juga orang kepengen mah boro-boro ikut kayak begituan. Tolol. Nah begini kan. Ya. Tuan udah mau sampai. Mhm. Saya ke belakang dulu. Nah, cuman begini, Teng. Ya. Ini gua punya gelagat yang mencurigakan. Terus? Hah? Lu boleh ke belakang tapi lu jangan lama-lama kontrol gua sama bini Pokoknya gua. juragan jangan khawatir selama saya. Penting juragan. Bukan Apapun yang terjadi tanggung jawab. gua hilang. Ya udah, lu ke belakang tapi lu jangan lama-lama. Ya. Gua mau kompromi sama bini gua. Ya ilah. Ngomong mah udah 20 tahun ikut gua masukin golok masih susah. Awas minggir. Gua ilah. Atau mau ke belakang melewat sono kenapa gua suruh minggir? Awas. Jangan di situ. Kemari. Gua ilah gua udah kesini suruh ke sono. Sini. Kemari. Di tengah-tengah lu bentar aja. Nih, ini anak orang mau terbang, Saya mau lompat. pelan-pelan. Aja rem jadah. Ih, gua mah bukan urat gua sampai merengkel-merengkel dari sini ke sini, dari ke sini ke sono. Pak. Dah. Ngomong gak tenggorokan saya kering nih. Udah kita nyari tukang es. Iya. Aduh dari tadi kita belarian melulu, ya. Iya. Ayo, No, ke rumah Bapak Mandor Azmin minta kue saya. mandor udah lagi puyeng, Iya, lagi saya mau ngitung minta kue duit. lewat sono ngider. Ya udah kita ke sono lewatnya. Ayo bawa. Halo. Laju perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Biar lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Buat rombongan Pekayon bersatu. Aduh sayang, putih dari di. Bagaimana putih dari di Jarodi, lidi patah Bang Marta di dalam dulang RW Nilam. Bagaimana saya bagaimana Mandor Asmin putih dali di Mandor Nisur. Kalau saya lidinya patah Mandor Sadi, lidinya patah sayang, aduh sayang di dalam dulang. RT Mamat, RT Mili. Bagaimana aduh sayang, bagaimana sayang, ku tidak sedih. Kalau sayang sedih sekali. Sedih sekali Bunda Mandor Nisur, aduh sayang ditinggal pulang. Ayo Bijay, bawa ke semak-semak. Hah? Bawa ke pun palam. Ayo cepat Bijay, jangan lama-lama perkesa. Awas, aduh. Nah, belaga kali adu-aduan nih. Kejepit tanggung nih. Ini dia ngomongnya beda. Lu kejepit tanggung. Orang-orang mau gua pencet, aku. Torek. Woi, jangan adu-aduan, emang lu penyakit ulah hati. Nak sena perut kali, sena perut kali ini, sena perut. Ah, pura-pura lu adu-aduan. Ah, gua lihat nggak ada apa-apa sih. Pura-pura lo supaya dibayarin ditambahin aja sama Poji duit. Orang-orang memulat cuma. Ya si Torek. Emang kenapa bawa lu dipegang-pegang? Emang gatel apa? Kalau gatel banyak. Olesin cetadin, cetadin, cetadin. Satu berarti satu talang. Jadi ini kalau yang satu talang, satu talang. Anak kebanyakan makan baygon kali. Gak ada. Barang kalau gue tembak Tembak dada gua kalau hidung gua. Pilek sebelah gua. Hah? Ini kata gua nggak semanggaan yang satu bindang yang satu budak. Sialan amat. Gua pakai karet. Banget makan nasi sama ayam. Kan asin sama asin. Hei, Bung. Hai. Ada urusan apa lu ganggu gua punya perbuatan? Oh, lu nanya gua. Ah. Ada maunya apa? Ganggu. Orang-orang mau berdarah, pahala, pahala. Udah kasih cetadin. Setiap gua ganggu pekerjaan lu, perbuatan lu yang lu ganggu itu adalah majikan gua, tahu. Buset setan majikan gua. Pernah mau bayangan setan. Ya gua bertiga. Hah? Bertiga gua. Iya gua bertiga mah. Gua bacok juga mampus nih. Udah sekarang lu mabur. Lu jangan ganggu majikan gua. Hah? Majikan gua. Ilok orang kencing beri lari. Boleh gua tahu siapa lu punya nama? Tenangan urusan saya. Oh, lu tahu nama gua? Nama gua si Koser. Orang mana dia? Oh, si Koser. Ser. Ya. Sebagai apa lu? Gua sebagai keamanan. Gua centeng yang tadi lu ganggu. Oh, tukang genteng. Ya, tukang kayu. Nih kaso. Ini paku payungnya nih. Maksud dan tujuan lu mau apa? Lalu, maksud tujuan lu mau apa ganggu majikan gua? Nih, gua bukan mati berantem, mati lu tabokin setan. Mau gua bebek, setan. Udah minggir. Boleh gua tahu siapa lu punya nama? Oh, nama lu si Koser. Nah. Sebagai apa? Gua sebagai keamanan. Iya, keamanan. Oh, jadi lu mau bela lu punya majikan. Udah pasti. Sayang nyawa gua, badan gua sayang. Oh. Oh, lu sebagai keamanan. Palang dadanya. Mundur 12 keamanan. Gua nggak bakal mundur. Maju udah pasti tahu. Gua menjambak uang majikan lu. Nggak pasti. Gua bilang mundur. Nggak bakalan gua mundur. Ada jagoan di baju bilang banyak. Udah mundur? Teman gua lu jatuhin, tapi gua. Oh, nggak mundur. Lu yang capek, ayo. Pengen cemplak lu tangan lu. Epeng apa sih epeng? Apa epeng? Ya bang, ini kan keamanan yang kalah. Nama si abang apa nih? Iya. Duit udah berhasil. Bang Toha. Bagaimana kata-kata dia? Ayo dah.